Ja seal oli mu alluvuses tööl oli siis 40 naisterahvast. Ma olin siis umbes mingi 20 aastane või 21 ja kõige noorem nendest oli vist 27 ja ülejäänud olid siis 40 kuni 60. Ja ma siis sinna selle koha peale siis tööle läksin, siis noh, mis te arvate, kas need sel hetkel, noh, nagu minu jaoks tundus, et vanemad daamid, kas nad siis nagu aksepteerisid või aksepteerinud sellist kollanokka, on ju. Noh, loomulikult mitte, on ju. Täna muidugi oleks mul rõõm töötada koos 40-aastastega, aga tookord oli olukord natuke teine, on ju. Ja millega ma sain nende poolehoiu oli see, et oli siis piimakumineedi mingisugune jõulupidu, ja mul oli pruud ka kaasas ja siis me seal keerutasime ja siis mul ühel hetkel tekis üks mõte, et kuidas poolehoidu saada nende daamide käest, mis te arvate, mis ma tegin. No jah, ma tantsitasin kõik need 40 naist peaaegu läbi ühte, ma ei saanud tantsitada, ta ei saanud nii hästi kõndida, aga ülejäänud ma tantsitasin kõik läbi. Tulemus oli see, et mul oli super klapp nendega kuni selle tööperioodi lõpuni, samas selle tollase pruudi ma muidugi selle õhtuga kaotsin.